Nation dot.
I'm in the club, how they bang, bang, go, go, baby, baby, pop, pop, go, baby, baby, your mama gave it to you, baby, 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 club, baby, show. I'm in the club, how they bang, go, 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 baby, baby, pop, pop, go, baby, baby, your mama gave it to you, baby, baby, baby.
Bale. Kainga. Ukatak fa mole mole ku folo e time ki tau kamata. Fa feat ki motolu ki mo mea mai ki loto ani. Kalama ki tau kamata. Kore fa mole mole at ka motolu. Fie mau ki tau kamata rewa. Kamu fa feat ki motolu ki mo mea mai ki loto malo. Kore ati kore ki motol ko tape ko ke mau ha whakawhi ko ke kau he Polokalama he pōni. Whanau ako ko taimi ke mau whanawhanawha mai ki lotoni. Whawhiat mga hi mātua ke mau kātau mai ki hen. Taimi hui hene ai e whawhi whalanglangi ko tau mau kai pehe ki he pasteni e tautopu. Kore ati ke mau whanawhanawha mai ki he whitu wani ko whanawhanawha motol ki hai. Wo whatongai anga wea toko taha hena ke ne anga whanawhanawha ki motolu. Lau toi pure anga HOFOA ki motolu ko toa pe i le volo koe i olunga. Ngā hisea koni whahai whakahahake o e malae.
Korea atu mo tolu ko tape ku ke osi mau te ngako ku osi taimi ke i sea koe. Korea atu ki mo tolu ka ito se mau ke te tuholo hata masiku osi mau ku hatahine. Osi taimi ke i feituu ko teu ke i ai. Kore atu ke tamaiki ako. E mau katoa tamaiki ako ke nau i he sea ko i loto ni. O te ki toi tu holo i tua he ka ke mau toi ui tua ua atu koe. Ka pauku ke hau koe whakpare o pōni mo e whak Sikolasipi a tau tupu. Hu mai ki whareni ki lotoni. Koe ni uko simau ho mou sea heni ke mou me ai. Tune au mai pe whalangilangi, koe kamatai e tau Polokalama he whiawhinu. Koe e kukore atu whanau ako, mou kātaki mai, koe e hawhi pehi wāko tau kamatai. Koe ke toi fu whemau ke tau tatari ki tōmui e tau taimi kamata. Whemau a pito ke mou katoa mai, ka e kamata tau Polokalama. Kore atu ke ngai siasi, ne o atu pe whakawhia tau tupu, mo tolu ko kulawa mo aitemi mo ki kātaki mai, o whetūtaki mai, ko uhia ke
atoha mou whainga maari. Ko ne hawhe pehi wā, ko e mau e tau kamatai e tau Polokalama. Ma tātāt pe angai whas, toi pe malo whi whas pe tā pe ua, pe kamatare wa tau Polokalama ki he whewhin. Mahalo. Batak mai kilotoni, panawako, o mo maupe, mo mea mai kilotoni ka kamata tau Polokalama. Are, tak mai kau diplomati Foaki, kau aku makehe kau di kiloto. Kore atu koe hawhepea niwa, koe kamatai e tau Polokalama i e whewhinu, iripe tau rea takari, te umai rewa ai siasi o tonga, te koe siasi tonga hou iki, te umai mo ki ai teme taha, ke whakawa ke tau Polokalama i e poni. Iripe koe a te tau kamatare wa tau Foaki pare, pe me he ako pure anga ko ia a HOFOA ni, kamata pe me kinti o au ki he Fonu. E ke a ki modol koe ngahi ako make he, me he kinti pe ki he kalasiono, o mea mai ki moa ni koe bea mo no whaanga e. Hange veko kulawe ane nai, he kai veke mau toe ui tu au atu ha hingoa, koe ne os pepo ni koe osia ki tokon kua whai atu he tautupu ma moto. Koe o mahuinga o vitu ke mo whakatoto mai, ki he tau Polokalama o poni, mo ilo pe koe o hene whawhalang langi, pea kai ke tau toi fu loloa e poni. Te ria e tau taimi, koe tau Polokalama e whafufua pe ki haf pe honga fulo, pe koe tātaha koe ngatai e tau Polokalama i e poni. Koe ko kore atu, kau ke iai pe ngai mātua, o ku mou whenga mai mo whanau, mo kata ko ki whakatauto mai, kai kamata e tau Polokalama.
Toi veta foi fase taha, pea ka mata i tau Polokalama, malo. More, koi tau whakpare o tōni, o silo ke tau whonga ngā wē, ko mahori pōti, pe koi toko honga furutuki mua i whakatoa o i kalasi. O ki kake a mea ko mai ngutu, na o skore atu pe, koi ripoti, koi mea i aku whai aki ono whakakoloa i tau whanau. Koia, ka pauku ke toki lava mai moha o ripoti he whiawhini ko mene more. E kai kauia i e tau Polokalama koe o e whiawhini. Koe ko kore atu ki motolu. O kātaki ki motolu koe na o petutaki atu peke hai e komite a tautupou. Te mau kaktari atu pe. Toi pe foi miniti e nima koi niwha ka matarewa e tau Polokalama.
e mausa e kolo kakala te luia e makamia o mano i ono mo uelose o tau fai e tai sake ala e taoni polakane kolo toni a kua kafo malawe i e popoea te ia e o fane tau mama o faloto na mapoinano o fi kumisi anofea kaka lo fuku e manato amaka ina pea muengalu ise isa e tuai kai pau Sila fata mau e karike Ako ke a fihi ai ai mai Opo ai e la amateye Siwa ai lau anu tawake Fani fo ai ai nai ke Ose ni hoe ofa mamai Suvenia e kolove e me Matanga hoi o tua tauwha Mea ke mori fua i e sala O inu ai i e mai whakananga E mausa o e kolo kakara Me luia e matanga ke o mano I ono mo uelo se o tau Fai e kai sa te ala e taloni pola kane Kolo toni a kua kafo Ma ave i e pohoea Te ia e o fane tau mama O faloto no mapoinano Kofi kumisi anofea kaita Lofu e manato amata Ina pea moe ngalo ise isa e tua e kai pau Se
Malo, kore peke u whatulowat, tukupu ake kamatange tau Polokalama I he Fefin. Whatape ke hawhio ai laumare o toa mafi, I ho tau lotolotong. Whatapu ke tui o tonga, tupo uono, peke tahine kuinina nas pau, ka mai whare o hamo he ofo. Whatapat ke whanau a hoeki, Evo ke whakatapu ki ek whalanglangi o e whiwhin, Poas mataere tei, Abe whakatapat ki a mafta o sopo tauwha, Kai mai whare kau matapure, Whakatapat ki tangatai ki whaiwhikau, Te vita whei mo e whiaf, Abe ki halot, Pe whakatapat ki ngahi mātua. Ka mā ki motol kotope ko mo aahi mai ki he malaeni ko uia ko e whakpare whanau tautupu. Whakatapat hen ki nautol kotope e tau whanau ako. Pe mei he kinti o au pe ki he kau ako te siare. Pe whakatapu atu ki a sola mavulang, whakatapu fok ki he ongo tamai o eiki kuna mea mai o ave ai Polokalamani ki he ope, pe a wheitu pe I mamani, ka pe he whakatapu ki he DJ o e whiwhin. Mga itunga koto pe utotonu ke au ke ai whakatapu, Ka tau pe mua ke whakamalu atuai, ka kamatange ai whakipare, ai whanau tau topu, ki he tau wawhe wataha. Koia I he teu ke kamata I tau Polokalama, ko kore pe mua ki he whawhonga o TONGATAPU ono, o whiria ki wharearea, ko Poas mataere tei, whakalangilangia o e whiwhin, ke kātaki mai mua ki ono mea ngā. Pehe ki he tangatai ki whaiwhikau, whamore mea mai ki moani. Tau ki whakpe mua paspas ki he ek minister, Poas mataere tei. Malo. Ko hiripe a e ku whakahoa koe ni, Whakirewa ki he tangatai ki whaiwhikau, ke ne whai e lot kamata o e pōni, ke kamata ke tau Polokalama, pa ne hiripe ko ia, te tau oangerewa e rea tatarima e tokon parestene e tautupu, te vita mafi, ke ne whai e tau rea tatari, pa ko kore atu ki he e tau kau ai tem koe pe me sasi tonga hou e ki, o kata ke o teu mai ai tau ai te mi ke whakawa ke tau Polokalama, tau ki tūturi pe mua he ku ki nou si, pa ki tuai si e tau kamata I he pōni, ko mou tuai mai pe koe hoko atuia ai tau Polokalama, ko tui koe mea mahuinga taha, koe whake ngahi Sikolasipi, kai pehe ke maupare tau whanau. Koia te hu oange ai whaingumari e koe ni ki e whaiwhikau ka te vita whaimu e whiawhi ke whakawa ki ha tau lotu ai Polokalama o e whiawhini malo. Koe ke tau lotu. Tua maf. Tamai tangata Fiona. Fiona. Mawhia e mea kotoa pē. A whio he poto kotoa pē. Ka toi a Fiona e poto. Tāno e puna ke. Mama anga pē a Fiona. Tāno e puna ke.
sisu ko koe pe. Mama monia. Whahinga poto ke kehe ko huelo pe a fiona. O Fonu malau maria e whawhita. Hakai lang tau mo tukoloria ke a fiona. Kei whakoloa mui whahiwa fio mag mautolu. A maa mau kolon. O sia mai whaosi tau koen. O mau kei lawe koloa pe ngai tāpua ke whainasa ki mautolu e o fio. Mea te pū ke tāpua ke mo ui. O ke whainasa ki mautolu. Whawhitai o ku lau maria pe hau eik. O ke lau maria pe mista. Ka koe whaafalang langia Polokalama Foaki. Rei pe mafi. Maa paksonas me whalimata apure. Kule rei pe kau takilotu kotoa pe e koloni. Ofisa kolo. Kau maa e tangatai Fonua. Se finoi Fonua kotoa pe HOFOA. Lave kolo ai. Mau whana wako. Ie whia whakolo ako. Whaftai angai ha maulau marie. Ko hui koe pore whatongia ko whai. Klapu e tautupu. E Fonu mo e moa. E Palestini. Mai han tokon. Skelitari ka mai kau maulakang kotoa pe. E pehe ke poupou ko whai he klapu e kau vai vai. Ke Foaki. E ngāhi pare. Ko ipe koe ikuna kafu. Ko whai he mau whanau he malae o ako. I tau koe. Kau kai ko ia pe. Kau pe ia i hono. Whakaroto lahi. Mono teke mau whanau i he ako. Io. Koe amanaki anga pe ia. Moki mau tolu mo kahau e koloni. Kono teke me malao e ako i mau whanau. Lau mau whawhitai ai ki hea whiona eiki. Kone māmange e tau tangata, kone māmange i ho mau kolo. Ina se he mam. Ni huo i māma koe a whiona. I ka matangana ke wholofola ke māma mai, pia māma e mea katoa pe. Māma koe ana hoko mai a Sikolasipi. Hange koe o manake mau taritari a hau fulmani ma. O hoko mai ke whakaha e māma. Mau mao e a whiona. O māma mo nia e. Teke ai e whanau i he māma whakata mai. A mea te pū e māma whakalau maari e ke nau nasi ai. Hulhulu ake au nau vai hala he nau whanonga au kwhai. Kai maa. Teke ake e whakalakalak ho mau koloni. Ngatunga pea, ngatunga malo, mo mahuinga, ko yak, pe ma whawhitai ai ki o awhio. E poupou o kwhai ke teke a ko i koloni. Mama e mau whanau, mama e ngai whamiri, mama e kolo, mama e Fonua. Whakatupu hoi fua e mau whawhia ngai kwhai i a whiona. O tua maf, mahongat ki o awhio ko huko e whatongia e pōkoini. O mawhawhi o lau maarie ke haere mai. Tatake e whatongia e pōkoini. Whawhalang e pōni. Ka maa e mawhanau. Peke ngai mātua mo e pōpō kwhai. Ka maa e Palestini, ka maa e klapu o tautupu. Peke whatongia e pōkoini ma lotu peke ho awhio. Tawangi haere maha lau maarie o tatake. Whaivia, whakata e whatongia. Tawangi. Hoi fua ke a whiona. Langia ho a whio. E ke mau whanau. E nau mahu inga ia. E mea mahu inga koe ako. E whakatewhito ho nau ka hau he ako. E mai ai ngah lirei ke ke nau inasi ai ka maso na ngai whabiri. Tua mafi. Ka take halau maria ka mau muimuiat. Whangon kato whinangalo. Mau lotui. Mau hu. Whainga tope. Wafa alo Sikolasipi ko mau whamui. Amen. Malo, wha malo lahi a witu ke whawhikau,
I e whai tau lotu kamata o e whiawhini. Kore peke e tokon Palestini, te vitamaf, ke whai e tau rea tatari. Ka kore atu ki e sesi o tonga, sesi tonga ho eiki ke kata ko teuteu maha ki aitem. Ko ne hiri pe tau rea tatari ko e kamata ia e tau Polokalama. Malo. Ko kore whamore pe, tupe mua ke hufanga atu e ngahi tala whakapapa ko osi ono au whaki. Ka e ata moko a e whenga marieni, ke whai e whatongia ko e rea taritari i e whiawhikoani. Ko tupu ko a whakapapa mua whakawhitai maa lunga ke tau tamai he langi. Ko ngahi tāpua ki ko ne tāpikina ki tau tolu, ke tau mo whakalao lao ana tula, kai lawa ke whakahoko, ai whatongia ko ia o i pōni. Ko tuku a whakapapa ma ke heen ke tangata eiki minista. O ko ilo ko e Polokalama ini, o ku loto le rei, ke tokoni ki hono pātolo aki, ai tau whanau. Pea ko ia o ku mau whakakaukau ai tau tupu, ke mau tokoni, ke tangata eiki minista. Pea o ku mau whakahatu i e whiawhini ka inga HOFOA, o ku mau taitai le rei ki motolo. Whakapapa ki e tata eiki whaiwhikau, tau hien whakatapea moia, ko e tāpua ki mahu ingai ake a te tau tolo. Tau whakamalo ko e uhi ko ni hanga whakawhainga maari e. Ai apsiasini ke whakahoko ai Polokalama o e whiawhini. Whakamalo, pe mo taitai rei ai tō taha ana e DJ ko e o e whiawhini, ngai whasi, ko ne whakahoko mai te tau tolo i whiawhini. Pe heke a te naua, o tangata ko na ave e tau Polokalama i he ope. Whakapapatu ke whanau, longa i whanau, a ki mautolo, nei whakawhi ke mou mea mai, ke whakakakato, ai Polokalama ko ia o e whiawhini. O ku mau taitale rei ki mautolo, i e whiawhini. O whi whakahat ka te ki mautolo, o ku mau ofalahi atu. Ne ongo e whaingata, pea moe mahaki tō he whonua, pure anga. Kana mau whiinga, ho mau lelei taha. Ke lawa ke mau hanga mau hasi e niti whiunga. Ke whakahoko mo whakakakato aki, ai whatongia ko ia o e whiawhini. E toki lawe atu e tangata ek paiste niga te nau tōna nau whai mai to kone. O lawa kakato ai e whatongia ko ini. Ka ku mau whia, mo loto lelei ke taitari ki mo tolu i e whiawhini. Lewe malanga hata tau atu. Malo. Toki paspasi mai ai rea tatari o e whiawhini, malo, paspasi mai whanau ke leo lahi. Ke a. Kore peke tā mea ke ki tuku i mai mua tau ki whai whaspeta, tau tataria ke sasi o tonga, ki aite mea i taha, whi mawhe ke tau ki tō ope, ki hoa pe taha makonga i tau ngā ui koe ni. Tā mea, ki tuku mai tau whai whas, kai teu ia e tau Polokalama Foaki pare uraki, o e whiawhini ka matape me kelas kinti, o au ke Form 1 ko ia ai lautohi. Ko ne hiri pe ko ia e toi o ato e tau hoi ai te metaha. Pea teu mai rewa e tau Foaki ko ia pare o ngā hikorisi. Pea me he Form 1 ke Form 7. Ko ne lava pe ia, pea toi hu mai ai mo hoi ai te metaha me he siastonga tauataina. Pea te tau hoko rewa i ke ngā hiengi. Iako tesi are pe ko ngā iako maulunga nge. Ko ia ko kore atu, sia sotonga, ka kueaha ai te mina o whahoko atu pe ki tohi a whanau tau tupu, ia tek motolo he whiawhini.
Kore atu ke ai te mi ko ni. Ka pau kulava ai te mi pa ka tang mai. E kai ke tau toi pulokatari he whiawhini. Kone mau be i he whiawhini. Koe kamataia e tau whakpare. Kore atu ke kau whai ako koe ai kinti. O au ki he whomuan. Koe tau ako pureanga. Mo kātake o teu mai mua ke tokoni mai. I hono whakahoko mai e tau whanau ke ki tō pe. E ko uilo pe koe tau whanau. I he ako pureanga aku ki tokolahi koe he pōni. O mea pe taha ko kore atu e ngai mātu. Mo whamore mua. Koe hiri pe ai maupare tau whanau. Toi whapoki pe tau whanau. I honau mea anga. Ai o rewa ke whakakato e tau Polokalama. Pea te tau toki mātu kua tu he Fonu. I hono whakaosi e tangatai ki whaipikau. Koe tau ngahi pareko ku whaake pōni. Ngahi mātua. Whampe ke mō mau pe pōni pa mō. Ki whakaawa peo whakahire hila pe ki loto. Peo ku tatau e mea ku talatu, moi mea ku whao ate sila. Te ria na whape tō kuaki. Ka te sio e peo ku nou. Ka ke toi lau tu oua tō tolu tō wha. Nau ku whai ku hala peo lau. Teu mai. Siasi tonga hoeki. Iyo. Pamalo atu ki he tonga hoeki. O ku iai pe mo ngahi mea auwha mawahe he nia ko teu e tau tupu. Pa ma ngahi siasi. Ko ia ko tui pe kai ke mo whiakai papakiu mo tola pongpong. Kai ke lang. Ko mare pe mo i tangatai kai whikau. Kai tuk pe mo ke kamatanga e tau Polokalama. A hono Foaki ngahi pare. Oi ngahi oi kinti ka pehe ki he kalasi fomuan ai ako pureanga a HOFOA ni. Koe ko kore ki he e ongo tangata koe ni ka paula koe tauhipaanga ia ai tau tupu kene whakahoko atu e ngā hipare mo ui atu e ngā hingoa whanau koe ne ui atu peho hingoa pia ke whakamore lava mai ki moani ki ex-minister, lululu ki ai mo mau hopare, pia ko ho foki atu peo tuu mai o hanga mai ki moani, teu ke whai ai e tau ki whakakahoa nou pe, pia hiri koe apa mo toki mea rewa ki lala. Ko ia, ko kore peke tau i paanga ai tau tupu, ke ne whakahoko atu hono ui atu, o ngā hipare koe ni malo. Kore ke u whanga e ngai whakatapu ko oso noa whaki. Holo pe ho mea sea ka uma e whai whekau ka e whai atu aki i whakataulama nou pe whekau aki pe mwe whakapare. Ko e whakapare o ku whaki ke toko hongo fulu tu ki mua. Ai ako hongo fulu panga ni manoa e lau tohi. Kamatai o au ki whakasion. Panga ni manoa hongo fulu, ni menima hiva, ono noa e walu, ono nima e fitu noa e ono, fitu nima e nima, walu noa e wha, walu nima e tolu, hiva noa e wa, pia panga i te au ai uruaki, piko kapteni. Ko ene alu koe ki he fomu wani o alu ai ki he fomu fitu, te au hongo fulu, te au wanoa e hiva, te au tolu noa e walu, te au wha noa e fitu, te au nima noa e ono, te au ono noa e nima, pe te au fitu noa e wha, te au walu noa e tolu, te au hiva noa e wa, pe au wange au rewa e uruaki. Te ui atu e kinti koni koe e GMS HOFOA, kamata pepe me hongo fulu. Koe hongo fulu, na iai e mahangai.
Ko whare māmatei, na mo staring lātu. Ko e hiwa, ko walos fe ao. Ko e walu, i kan moala. Ko e fitu, o kuia ia maha ngai, ko David Tava, ka mo ilai sane, whahamo kioa. Ko e ono, kuris lātu. Ko e nima, o kuia ia maha ngai, mai re teu, mo re sieri taholo. Ko e whā, o kia i moe maha ngai i kaniwak mo heren makafi. Ko e tolu, Paula Alarea. Ko e tolu, ko Paula Alarea, ua Angelina Kofi. I kaniwaka o mahanga he whā, na mo heren makafi. Pea koe kapiteni koe he kinti, hatas senturi. Ufaki whakakaho. Mo kataki mai ki loto tahataha mai pe kaureka ke ka kufaki whakakahoa e mātua ambi koe. Ko reat ke whaiako kena e kinti ke toko ni mai ke whakatutu e. Os. Ta hokot ke kalas taha, hongo fulu, isleri, miningini o folanga. Hiva, laukau baung. Walu, isleri to. Fitu, tiane soakai. Ono, sigimet kawai. Nima, sione makafi. Koe wha, William Coop. Koe tolu, Sione Salon. Ua, Makalita Christmas. Kapiteni kelas taha, Ilaisane Moala.
Tau hokon ke kalasiwa. Hongo fulu, Bougainville Day. Hiva, o kwe e maha ngai. Ati lua wharipaini, le seri akana. Koe walu, suria tiniu. Fitu, Raymond Fatui. Koe ono, o koe e maha ngai e wha. Isa ake fisitaria. Ulavinia taholo. Toa kase kamoto. O whekita antema. Isa ake fisitaria. Lavinia taholo, toa kasikamoto, whekita antema. Koe nima o kuei moe maha ngai, o whawakata, mo Stanley Day. Koe wha, o kuei moe maha ngai, unaloto af, mo tuku ofto. Faina, unaloto af, mo tuku ofto. Tolu, vika kolotau. Ua, Grace Kirikiti. Kapiteni e kalasiwa, Moana Tovo. Tau hoka tai peke kelas tolu. Koe hongo fulu, te vita hafoka. Koe hiva, Josifati Weti. Koe valu o koe ai maha ngai, me safi, mo Stanley Saipaia. Me safi, mo Stanley Saipaia. Fitu, Stephanie Niu. Ono, Selu Makafi. Nima, Starek Fauhiva. Fa, Monica To. Koe tolu, Maake Paongo. Ua, Haiderensia, Saula. Kapiteni o kelas tolu, Finau Matang. Hoka ke kelas fa, hongo fulu, moala mamaloa. Koe hiva, ana wharepaini. Koe walu, Alexa McCarthy. Koe fitu, Mana ia salon. Koe ono, makareta fifita. Nima, kitione kanongata. Fa, Salomi kolotau. Tolu, Edwin Tei.
Ua pitaf. Kapiteni o kelas fa, fatafehi latu. Kapiteni, fatafehi latu. Hoko tuke kelas 5. Hongo fulu, kason latu. Koi hiva o kia mahanga i ko sione fifita, kasarina kolotau. Koi valu, mere baongo. Koi fitu, samiwela safi. Koi ono, samiwela kirikiti. Koi nima, mere valahulu. Koi fa, et maning ngini o folanga. Koi tolu, sairi moala. Koi ua, lusiane havea. Kapiteni o kelas 5, ngalu kilo mafi. Hoko taipeke kelas yono. Hongo fulu, finehika kirikiti. Hiva, Watson Hafok. Valu, Stephanie Boy. Fitu, Lilian Kalapa. Ono, Angili Loniu. Koi nima, Charity Lautaimi. Koi fa, Masiniak Kelatu. Koi tolu, Henry Nonu. Koi ua, Samuela Tawataina. Samuela Tawataina. Ore vai fare un tono musica. Koi kapiteni o kelas yono, se mis fauhiva. Kau hoko tai peke Form 1 ni. Koi hongo fulu, sio saya mafire. Koi hiva, siaus menakofua. Koi valu, sione puak. Koi fitu, frisione safi. Koi ono, ala foklilo. Koi nima, sios ana moala. Koi fa, los mantap. Koi tolu, Ameria Taholo. Koi ua, matanga lolohea. Pe koi kapteni, koi Form 1 o GMS HOFOA, Johnny Yen.
Ko ne lava kakato ia e whakpare ki he GMS HOFOA me he kinti o au ki Form 1. Malo. Malo, ko kore ke tā mea, tā mai bea ki whai whaseta. Kore atu ke ngai mātua, ka kua hata au ku whia whakahoa e nau ene tamsi pe tā ine ki whai ngā maari e pen, pea e hoko mai rewa, ai te me taha me he siasi o sisu kalaisi o kau maoni o ne ngai au ki muini. Malo. Malo, kone lava pe mo whakahoa, tu mau pe mo whanau I loto, e lava pe whakahoa, ka o mea tu ngai mātua ka tātau whanau. Tu mau pe whanau ako I loto, laure ka ako. Malo abito. Wamore ngai matua koreat ke tau whanau ako pureanga mo mea ko mo meanga ore wano ave tau whanau ki api he te tau toi he ni be he tau fo'ou. Mo mea ke tau meanga kore atu ke he item ko ia ai sasma monga whainga maari e pepa mo mea mai ka hoko atu e tau whakpare.
Te teo mai e tau korisi, ko ne hiripe ki ai temi ko ni e taha, e hoko mai rewa e tau Foaki pare ko ia ki e korisi, ki he ngahi lautohi ma ke he, me i HOFOA ni, e hiripe ni, e hoko mai ai, pea toki hoko mai rewa tau Foaki pare, ki e tau ngahi korisi. Kore atu ke ngahi mātua, kaure ka ako pure ngā, mo kātake hako mo mea ngā, te kai ke Vava'u e tau Polokalama. Kore atu ke sesma mo ngā, mo kātaki, te motoi fusi e tau taimi ko taimi ke hoka te tau Polokalama. Ko ne mau pepa mo mea mai rewa. Kore atu ke ai temi ko e au e sireana mo te mai. Hiri e tau ngahi ako ma ke he, pe hoko mai rewa ai Foaki pare ko e ka korisi, pe hoko mai ai te metaha me ako pureanga. Me he potungau e talavou ai ue sireana. Teita, uha e mea. E foi mo mai. Ka takpe ai ngahi mātua, mo mea pehena pe ko mo mea to mohe whiawhi ko ha mo mea whai. Tā mea tāmata whiwhase ta. Ko kore atu pe ke ngā siasi, ko mo toi tuai pe ko hoko atu e tau Polokalama, tau tolu ke whenge whakakato, tau turi pe ke taimi e whalanglangi, mai whaikakau. DJ Murphy is the selector. Run it. Let's go. Maupe, tu mai. Greve taunga hi Sikolasipi e Foaki e poni. O babu e ke Foaki Foaki e taunga hi pare ki e ako. E ahiri ko ia e toki atu rewa ngā hi Sikolasipi. Ai te mieni, ai siato tisho kai sio kau mau ki o dinga ia ki muni.
Teita. Kau reka kona kui na toa reka o lawea. Kau keke nau pipo katoa ki lau. Mari. HOFOA pe papare ngai marto. Mari. Malo. Malo lahi ato vito ki he iu ai sias mamonga whainga maari e koni te tau hoko atu rewa ke he tau whakpare tu peke rere i ato rewa e tau whakpare koe ke he kau ki he tau whanau o kunau ako makehe pe me ki api ako i HOFOA ni. Ko ia e kore peke ongo tamai o e koe ni ki na whakahoko atu ahono ui, pia katak peka mo ki whatoto mai peke he tau whakpare ka he hokot ke ngahi korisi malo. Malo, te tau hokot koe ni ke ngahi lau tohi make he, te tau ngā pe whonga tatau, ko ui atu pe o mpea tu imua. O se lau tohi, e ui atu e mise ngahi korisi, pia mo ako te siare, pia tuk whaile vai whakakahoa.
Lautohi asia tau tai, kelas 5, koe tolu ai, Angelica Niu. Kelas iu ai GPS Havelu, tolu i kelasi, whakakatoa, Fred Moi Moi. Kapteni i kelas 5 si tau tai, Ana Vera Taufa. Ko tolu ko ni na uihe kinti ko Moana Academy, Mary Love Maafu, Kerep Maaf, mo fare ais Maaf. Kapteni he kelas taha he Hiliat Memorial School, fare taptala noa. Kapten he kelas taha GMS Nukualofa, Evelyn Pomare. Fare taptala noa, koko kia Evelyn Pomare. Hoko, kapteni i kelas taha, i FW PS Nunuku, i kelas 5, Uya Mori. Pemeji MS Kolomotua, kelas 2, Nima i kelasing, Devita Fenuktau. Ia GMS Kolomotua i peng, kelas taha, whae tūnga i kelasi, Paya Fenuktau. Kita hokat ke ngai kolisi, Kore ke peke whamalu atai pehe, ngai tala whakatapu ko whahoko, he kau tangatawe ki mua. Kata moke whahoko tai pehe, ngai pare ke ngai ako korisi. Ki he vahe konyo ngai pare konyo korisi. Loto pe ke whakamatala tu pe, pe te whataulama tu pe, anga no vahe ki ngai pare koe ni. Koe ngai whomu kotoa, nei vahe tatau pe ki nau tolu, ka koe ngai tuunga, o nau kehe aki. Ai koe kapiteni i he ngahi re volo, nei huangi au. Ua, te au hiwa noa, tolu, te au wau noa, wha, te au fit noa, nima, te au ono noa, ono, te au nima noa, fitu, te au wha noa, walu, te au tau noa, hiwa, te au wanoa, me hongo fulu, te au hongo fulu. Ai kore me mua ke ui atu ki nau tolu, ko tu ki mua i he ngahi re volo, he ngai korisi. Ke ulu aki, me koisko tu pou, na hiwa whakatoa ai he fom tu, rātū lotu haviri, pe ko seo siwa haviri. Me korisi, fom wha fitu he whakatoa, oto ota kakala tu pola. Tonga sai skulu, fom tu, ne tolu e whakatoa, o le sieri lama. Mi atere, fom firi, kapiteni ai he whakatoa, Pita Tawake. St. Andrews, kapiteni ai he fom firi whakatoa, Catherine Pooi.
Pa mei tolo ai pe. Fomfili International Loen. Ai koe whakatoa ai pe e fomfili a toloa. Na kapiteni ai a Stephen Vava'u. Kani iheni me he ako kau maanioni ngai au ki muin me lia hona na principaloris ka toa ngai toenga koe ni form 1 ni na principaloris ya mantaliu mafi form 1 ni ai pe ko Nicodemus Hala form 1 Entulu aholotu heitonga. Fomono ai pe finau Chapman Kolopa e Maloni tukuafu. Ke whakaosia kai pe ai pare o ngahi korisi. Loto ke whailonga ai pe ko e tahinen ko tukimu ai ai HOFOA ni. Ko tukimu ai he korista ko lau mo mea ai pe. Mi tai lulu. Ko e taks whakato ai a whinau mawhireo. Foaki ki ai ko miti e panga ko e tahafi. Toto e paswasima e ngahi korisi. Kore ke titisei. Kata ki o taima ki foi fas. E a whakahoa ai whanauni. Pea ka hiri ko ia. Te tau hoko atu rewa. Ki he whakpare ko ia ai te siare. Whamore more be. Mo tō mau ai pe kai hoko atu ai pe whakpare te siare. Ka toki whai ai pe ki whakahoa. Malo. Me ngai ako maalunga nge. Whataulama tai pe ngai pare o e kawako maalunga nge. Nei whoki ai tolunge au ki he kau certificate. Whoki ai whange au ki kau tipiloma. Pe whoki lewa nima nge au ki kau bachelor. O ki nau tolu e ni o ku mau a ngahi mai tai tohi o certificate. Ko whipi Grace Day. Apia ko tihe whare mama tei. Mei tihe ai pe. Ana pauvare. Fololo e hau. Ko veni uluvea. Kau mau tipiloma. Tipiloma me kolisi whawhaiako. Makon tupou. Kolisi sa tautai. Tipiloma ia pita ina fovaka. Tipiloma me he me vaiola nesi Poalani niu. Pita enough. Venien. Venien. Polan, how are you? Pa mei e kosi koe mei titi ai,
lesi e li whanga. Pa koe pete la na taha pe me korisi apia ko malunga o USP ko evareti fuapau Bachelor of Science. Malo minister. Po malo atu koe lawa dede ia ngā korisi ko mai ngā hia ko te siare tame tai mai mo ki foi fas ko kore atu ngā matua mo mea mai o whakahoa e tau whanau malo. Mo ki tari pēka ko ku kei whenga e mai tau mea rea, ngai mātua. Kua taha pēka mo mea mai o whakahoa e tau whanau. I he lolotonga e tau tari ko ia ki he tau mea rea. Whamalo atu whanau he ako lelei o tauni. Mahalo mo mea pēkia i ngai mātua. Ko e tauni o ku tokosi i au pito e tau ngāhi ako kōrisi. Ka pehe ki ngāhi ako te siare pe toi mālunga nge. Ka whie mau e ke tau kau ngā kau whakata. Hono teke e tau whanau. Ko ki ngāu e pe ia ku mau whai i he tau ko no teu. Neonga pe whanki seniti ku Foaki atu mai tau whanau. Ka ku mau whie mau e ke whai longai. Ai whinga na nau whai i e tau. Ka kotu koe talanoa maari e peia. Mea peu tau whia ai ko tau whinga. Ke hoko ho tau koloni ko a kolo ku poto. Ke ai kai ngata ai ke a mauha nau ngā ue. Kokoni ki ho nau ngāhi whamiri. Malo. Taki pe, hiri pe ai mau whakahoa, pe mo kataki ato mea ko mo mea ngā. Ke i toi pe tau Polokalama, te kai ke Foaki ngai Sikolasipi. Wa more pe ngai mātua mo whakok mai pe tau whanau. Te kai ke whakoki ato tau hoko atu pe ngai Sikolasipi. Te hiri ko ia te tau toki. O ange a whainga maari e pa mai,
e tau e whalang e o tuoni ke whakoloa ki tau tolu ka tau toki hoko ati me iai. Kore atu ke ai temu ko ia ai potngau e talavou. Potngau e talavou e we siriana. Mo lava mai kai tau hoko atu ke tau whakare whakausi. Ko e Foaki e tau ngā Sikolasipi ki he tau ni. Kore beke tamai ki ako, mo mea pea mo mea ngā. U wawe au pito beke o se tau Polokalama e pon pa tau tok mātuku. Mo mantui ko mo talang HOFOA e hoko atu pe tau Polokalama i he tau Fonu. Te ria na mo loto mamahi ka ke to e wha tau Polokalama. Ko ia kore atu ke potngau e talavou. Mau pepe a hoko mai. Potungau e talavou, staim ke mau loto. Whamaloat mātua, mālo no kei puke mai tau Polokalama. Wawe au pitope tau Polokalama i he whiwhini. Ferila kolotau, ferila. Teu. Mari. Tamea, koene maube, tukumai. Ko hiri beni, e o aturewa e taunga i Sikolasipi, ki he tau Vava'u. Te pono, sai, mari. O katak beu ki Vava'u e tau foitisi, ka koene tokare leibe koene rea aia. Whakamanato atu pe, koene hiribeni e hoko atu rewa ngā Sikolasipi, ne teu e he tautupu, ia tek nau tolu ki he tau Vava'u. Ngan.
Pasfasi mai ai potungau e talavau a HOFOA ni. Whamalot ke Palestini. Teu e tau ai tem koia. Whamore pe ko e tau hoko atueni ki he konga whakaosi o tau Sikolasipi. Pea kou whakampe whawhalanglang. Ka mai whaifikau, ka mai ki mou tolu ko tō penga i mātua. Mou whamore pe, ko e rerei taha pe nu whai e whanau tau tupu. Ka pau he kai kau hao tamasi, i he pe ko hatahine i Sikolasipi o pōni, o mau fia pe, ke ongo i ku ke whaingata ia, pe te mautari le lei au pito, ke mea mai o whakahoko mai ka mau tokoni atu. Ka koe konga ni o mau whiinga ke whakakato, ko fōfua taimi pe nia, o manutui pe koe tau tōtupu, koe fōfua taimi eni o ku wharerea e tōtupu. Koe tau kōsi, koe ki ko miti ako pe ia. Koe tauni, koe tōtupu ia. Pa ku whaingata au pito mau ki ngāu e he tauni, ka kokore pe mo ke tau tali lelei, a ngā Sikolasipi kua Foaki, ki ngā hi whamiri koe ni. Koe lelei taha pe ni mau whiinga ke au ki ai whawhalanglang. Pea ka pau pe hea tōnou nou, whamore i ange pe ki mau tōro. Koe, kokore pe ki a Paula, ke ne o atu ai pe, a e tau ngā Sikolasipi, ka ka hiri pe koe ia, hoko atoi pe tau whakahoa, pia tau toki oange ai ha whainga maari, pa mai hek whalanglangi o e whia whini. Malo. Malo. Eu ki whamatala nou po whekau aku pa moe Sikolasipi koni Foaki pōni. Mo mea i kotoa pe kainga na swet pe whanki savea. Pea koe me savea koe iane whai ai ono whirio ki nau tolu koe ni. Pea koe ki nau tolu eni kua loto ki ai ko miti ke Foaki ki nau tolu Sikolasipi. Sikolasipi o konga ua. Ko Sikolasipi he korisi, koe panga ni mangeau ki e tōta. Pea Sikolasipi mai tōtaha i ako maalungange te siare, tahawhi ke tōta. Kamata pe mei he korisi. Mei he korisi o kia ia tupou whemo e whiawhi, mei toloa. Seini kanongata. So se tau toa tonga school. Lauman paongo. Tupou college. Steven Farefou. Me Tupou college. Ela Yakim Kolatau. Me Tupou college. Solomon Cook. Sias manakofua. Boas Niu. Siwa Haviri. Midoloa.
Sione whia tu guafi, me Ocean of Light. Ka anga moa, me Ocean of Light. Ta hoko te ka kinau tolu koni o ku Sikolasipi, panga ta hawe. Ko tino ia ku e mea. Auriana, Sumatupong, TDI. Miss, to oyo wha ko ta hawe mea a tino. Makon Tupong, USP. Oi. Final mafire. Salamasi na pas, may USP. Tevita Tonganevai, USP. Mo kataki mai ki mo tolu kona na e uia te Sikolasipi o tuu mai ki mo a kataki. Heren Lilo, TDI. Resiarifang. Tino Pasek. Koin. Iya. Koin me tahu ni aku. Koin me. Tu koin nak tu kuang. Dewi lai penis. Maatakawa. Feiloak tohi pau vare. Pea mo ana pau vare. Malo, kone ngata ngai e ke kau Sikolasipi. Malo pito, kore atu ke tā mea tuku mai ta fuifas, ke ia tā peha whakahoa, whanau ako, mau tala manu atu, ki he te uako ko ia, i he tau Fonu. Merana Niu, Merana Niu, Oi,
Malo Vito. Kore kia Tino Base. Tino. Malo ngai matua fa malo atu mo kata ke fana wako me atu me ape mo mianga. Malo fa mari ko ni te tau ange ya mai fra langi ke o atu ha fa koloa o ahoni pe ko ne hiri ko ya e ui atu rewa ai ongo sias koen ke o atu e na me aufa na e teu malo. Tapeki he thia toa mafmafi, tau whawheta. Tau au sia e pō whakoloa koni pe mo ngahi mea ofa. O kua Foaki ke tau whanau ako, kau mai ngai Sikolasipi koe ni tau mamata ki ai I he pō ni. Koe teke koe e ako mono whai ai tamai ki koe kawei ngai au totonu ke tau kau katoa ai. Koe ko hamea ia ke whaipe kau whai ako pe koe komi Sikolasipi ka koe mo e whatongia o e mātua. Kamata e pō ako he tau e ono whamui mui. Koe ni talo e kuhu ki he wharea lea. Pea koe ai kau matai tohi ko o si mao nau matai tohi me ulak tau koe nei whae pō ako. Koe pōni koe ai kau diploma, mo e kau PA, mo e PA, na e kau he pō ako. Koe kau certificate, na e kau he pō ako. Pea e pehe ai pe tau lele he tau ki he tau. Pea mo e Polokalama koe ni, hono whakapale, nau tolu koe ni o tokanga ki he ako. Pea wheinga ke au ke ngai matai tohi maalunga nge. Koe tau mua fokia. Koe tau mua ke teu e tau whanau. Ko whatawange pe, koe Polokalama e pōni hune whakaata mai pe, ai ata totonu koe o e ngahi tuunga o totonu ke tau teke e tau whanau ke au ki ai. Tau teu e tau whanau ako, ke au ke ngahi matai tohi. Koe tai mika ahau tau mālolo ai, o koe tau amanak lele, ke tau whanau pe moi koloni. Koe pōni Foaki ai mea ofa, ke kau ako tuki mua. Yange ko ulawe ane nai. Koe whakaamu foke whakai ai ki mautole kau wako koia ke hoko atu. Alu me PA ke maa, alu hake me diploma ke PA, mautole koe certificate o atu koe ako, alu hake ke diploma, o hoko pehe atu ai pe. O koe tau tax, whawhetai lai ke o tua. Hono tak maari e mai e whanonga ki kaunanga koen, pia moe pōpō ne o mātua au tau fia I he pōni. Tau ko sina e tau tax, koe tau ni koe tau tax. Ko whaampe e hoko pehe atu pehe ngahi tau. Pia koe whakamalo lelei tahai au tau ange ka ki he tau mātua koe ni o whakawatama ki he komi Sikolasipi. E nau tō kakawa he whinga paanga, tau mai tau o kole ki muri ko tau kāinga ki muri. Mo whangata tamai, whangawhae, whangatokoua. Ke nau tokoni mai, koe tau whamalo ia. I he tau ke nau tokoni whahoko mai, koe tau whaiho tau lelei taha, ke alu pe ai matai tohi I ho tau koloni. Tau whiawhia hoki he Polokalama koe nei pule anga ku whakaivia kinti mo mai ki he GPS au, GMS ai taimin. Koe tau Form 1, koe tau Form 2 te tau Form 2 ai. Pea pehe tau teke e tau whanau. Nau ngoi, o tau mahu inga ia ia ki nau tolu. Te nau whaiho nau lelei taha. Whai whatongia e pule anga ia pe ki he kau whai ako. Kau tau tolo e mātua o kou kore. Ke tau tokanga, ke teke e tau whanau ki ha kou. Kui kai ha whakamole ia e lau
He taimi ko kua uai e tau whanau ke ngai tūnga ko tau teke ke nawa o ki ai. Tau te fito e ngai matai toi. Koe tau mua whokia ai ko silio ka tongatapu no. Ke aha diploma moha PA pe ko ha maa o whai hake ai pe ke toke tā. I he loto whale ko toa pe ho tau koloni pe mo ngai kolo ko toa o e wāhenga. Koe pōni uhange koe mea koe nai mea aki he MC ku tau kau whakakau mo Sikolasipi. Koe ku kore, koe ki ni mangeau mo ki tahawhe koe ku whao atu he sila. O kai ko ha mea o whakirismasi. Koe o atu ke totongi aki e ako. Ho mou whanau. Kau ke iawa ai ofisi ako siasi pe koe pule anga he uke kahau. Ko kātaka atu whai mo receipt ke pule se ni ti. Na o mai Christmas tau ke puke. Tau whawhetai lahi au pita. Ke kau sponsors. Pea behe he komite e tau tupu. Ma lo au pito. Ai mau paanga, mau senit. Whaka maa atu e kawenga i heuma. O e kau tau whanau. Pea to'o ai tokanga e whanau ki he no totongi e nau ako. Ka nau tokanga ata be ki he ako i he tau fo'ou. Neongo he kai ke kakato ia he ni mangeau mo e tahawhe. Lahi be ngahi mea mahal he kai ke lava o mafuesia ati. Ka koe konga lahi ena o e nau totongi ako. Pea ko whatawangi o toa mafi ke tau hounga ia ai. Ka tau tokanga ke teke tau whanau ki he ako. Pau be ke tau whakamore. Pau be ke tau toka kawa. Koe lau fokia e wholofola. Whakatau maau e poto. Neongo pe teke totongi ake mea kotoa ko ke lava, whakatau maau e mawhai ke ilo. Ko pau ke tau tō kakao, ko pau ke tau whakamore, pau ke tau whei lau, ke mau e poto mo tauhia e poto i HOFOAni. Tai whakaulo e mamai HOFOAni e tā walu. Kaua HOFOAni ki kolona ai fuafua ngahi apiako e whaa bebe nima, kaua i ho tau kolona. Ko ho tau tuku whakaholo ia. Ko tau tala ia, ko legacy ia koloni. Ko tau whatongia mātu, ke tau whakamou ia ki māma ko ia. Pea puhi ke māma ngia e family, siasi, koloni, pea auat pe ka wheitu, te nau whanonga atu ki ai e tau whanau. Tau as whakatua lelei tau tolu, e tau sio he ola o ia ko he poni, tau mei mau kotoa, ai ngahi mea na tau whakaam ki ai. Alu pem he certificate, o au ke PA he pon whawhetai lahi ke o tua. Tuku mai ngai whainga maari e koia, inasia e tau whanau. Kei toi pe, koe ako whokia koe ke tuu ia i ha taimi. O tau whatongi ai ke teke pe. Teke pe he ku māmangia ai no fo, māmangia mo lotu i he ako. Tau tok fie maari ha ahau tau tākot mai ai me whaitok. Tau mamata mai ki he māma na tau pupuhi ke ulo mo ui he ahau ni. O ku mama lele ai Fonua. Ko whalahi atu. Pea moe whakamalo ki he komito tupu, malo abit. Hono whatu e Polokalama o e poni. Mo ngahi visone, mo e whakaam kotoa pe, na mo lele mai. Pea me he tau ko si o mai ki he taun. Kau mai mo tau kainga me muri, Amerika, Australia, mo New Zealand. Pau mo whanau mai he o pe ko whamalo lahi atu kaku mautolo. Kai ke mo tuwhi pa ngai muri, kako mo whei lau ki mautolo. Kai o mai e se niti ke whakato aki. Ai Polokalama koe ni mo e whemau o tau kainga i HOFOAni. O whamalo lahi apito atu motol mo e whatawange. E whakafoke atu e ki ho mou ai anga mea o whatatau ki he loto na e whaia ki ho mou Foaki. Tala monu atu ke tō taha koto pe. Tongon Palestine, komiti o e tau tupu, pehe ki he tamai mo si ngai whae unau heni. Tau whanau wako, uhinga e tau heni. Me he PA, diploma, certificate, a hui whai peo au ke kalastaha. Whatawange o tua mafi. Tau mau ha Christmas fia. Mua tau fōu mohu e tāpua ke ai o tua. Ko o whalai atu kaku mauto. Malo abit. To e paspasi mai peke loe lahi. Malo lahi ki e minister ko e whalangi au e honi. I e koloa ko tō mo e whanau ako. Whatawang be whanau. Mo lave i lelei, ai ngā hi pou, mo ngā hi tokoni, ua tō mo ki tautolu i e whiwhini. Whaingumare ko ni te mauangea ka ki aitem pa makum whanua ua, hiri pe ko ia e whai ato e tau ki rea whamalope a
tau kore rewa ki he whaiwhikau ke ne whakaose tau Polokalama Māloa. Whamaremore, mau be tuku mai. Malo awito, whamaremore atu pēr koe ki item koe pe mei kumwhunu aua, ki stakai. Ko tui pe koe whaumarien ke whawhonga atu pē, a ki rea whakamalo. Ko ia koe Polokalama ku tau whai he pon. Mā koe tokotā koe nei whemau ke whai rea whamalo ku. Ne ki poaki mai pēo ku maua ka te whakakato atu ai pē ai whamalo i he pon.
E minister mau whamalo lahi ato apito ki te koe. Ko ia ko tuk taimi, ka ke mea mai o whakakato ange. A e whakatangi na e whai ato e whanau tau tupu. Mau ka tau a kene ua, pak mau fia peke mau ngā ue ake a whituuna. E koe whakatata mahino pe ia o e a ko, pe a moe kātaki, a ngāhi whainga kotoa pe, kai alu ke au ke tumutumu, pe a tau fia kotoa pe ai. Whanau ako, o tui peku tau fia e pōni, mau whakaampe ke o mai e minister ke mau sio ki ai, pe aha taimi te mau whakaukau ai, ua paupe ke mau wau ki ai. Pea koutui, pea moe komite a tau tupo, mahu inga au pito ke mau manatui, ko e ako e mau ai ho mau moui, ko e ako te mau lava tau hia e family. Ko i o mau whamalo lahi atu e minister, pea moe tala manu atu, ki he te ungau e atu e tau Fonu, pea mono ngahi whatongia ma mafu, whakatawangi peke o tua ma mafu mafi, kene kei o atu pe haiwi ukulahi, ke whakafua ke ngā whatongia o sias whanua, kau mai family. Whamalo lahi atu whiwhikau, talelei ai ui o e whiawhini, ke whakakato, mo whai hono tāpua ki e tau whanau, ko ia koe whinga ko e tau koini. I kai ngata i ko whamalo atu ki e kalapua kau vai, i he tokoni lahi. Palestini, kau mai Pataloni, kau mai kau me mipa, tokoni lahi au wito, ki he ngāu e whanau tūtupu. Pepehe ki he kalapua longa mapu, Palestini, kau mai kau me mipa, whamalo atu he lava lelei ngahi kore tokoni atu, mou tali lelei ki mou tokoni mai ki e ki komiti, ai tūtupu i a tau koloni. Ngahi ngā ue ku mou whakahoko, o tokoni lahi ia ke ngai whamiri o siasi, kau mai o tau koloni. Behea e whamalo lahi atu apito, ki he kalapfon mai moa ki Amerika lahi. Ngai whamiri, kau mai e whakalangilangi o pōna. Ko e lava anga e Polokalama Foaki ni, ko e tokoni lahi nai whai mai ia, pe me he komiti ai Fonu pe me Amerika. Nai whai be mau tukupā he taun, ke mau e panga tolu mano ke Foaki ia, ki e whanau ako i he tau koe. Ka mau whakaukau ai ke toa ki panga ni maafi, kumia ke mau foi kilo kawa e te au, ia whafolau atu ia ke whangatokoua, ka mai whangatuha whine i Amerika. Ka mau e whakatangi pe, e hāpeha momo, i he nau ngāhi ai anga mea, pe au mai mua ke tokoni ke ngāhi whamiri ki a ko i e koloni. Whawheta, e nai tali rei e whangatokoua, ka mai whangatuha whine koe ni. Pe nau whai e whinga paanga koe ni. O maua e panga e walumano, ta hawhi, walungeau, walungofulu maa whasen te ua wha. Ko panga ko ia na e sen mai ia, pe ko ia e kumau whakahoko aki e whatongia o e pōni, pe au kei tō e pe ia ki e tau who'o. Pe nau lawe ane nai, ka iai beha whamiri, iai beha taha u whaingata ia ho tau koloni, ke whi mau tokoni, ke mea mai pe, ki e whakataha e whanau tau tupu, i he monite ko toa pe, te mau tari whia ki motolo. Ko tokoni lahi ko whai he minister, ne whakarere a po ako i e koloni, ka mai wāhingan, whai e kalapua kaulunga mapu, ai ngahi tokoni Sikolasipi. Koen Vava'u e tau tupu, ke nau pou at ke ngai. Hange pe ngari whai HOFOA e tau ngā ue, ko uhia pe ko ngahi nima tokoni ko toa pe kua whai. Whamalo lahi atu au pito,
ki he whanau pa me Amerika ka mā a Hawaii, ki he ngā ue whakata, mo whie umata, ka mai whanau tau tupu I tongani. Koe ku mau o whalahi atu, mo talamanu atu, ki he ngā ue kotoa pe o mana ke whakaoko, ki he tau who'ou, o peke ke I atu o toa mawhi haiwi o lahi, ke whaia ke tau ngā ue. Ko whamana atu atu pe Amerika lahi, te mau toi atu pe mau me kawa he tau who'ou. Ko tui pe te mau toi whie tokoni mai pe, mau mea mai pe ko enu, ai konga o se niti, na mau ofa mai aki ku mau whinga, ke tufa ia ke ngā I whamiri I HOFOA. O whalahi atu ki e ngā I whamiri ko toa pe I HOFOA. Whamalo atu, o mau teke o mau whanau, hange koe lawe a minista koe konga si I pe nia ku mau wala atu ai, ke tokoni atu, ke oua pe te mau fo, pe te mau whakapiko piko, ono teke e tau whanau ki hako. Whamalo lahi atu abit, ki he matamai o eki una awe atu ho tau ata ki he ope, ki murina, watawange pe ku atarelei atu mu mea rerei mai, ki he ngā ue o ku mau whai I tongani. Pe ku whamalo atu ki he mea rea he poni, malo au pito e teu I mai e tau mea rea. Whamalo atu ke ngā I siasi, whamalo atu ho mau talelei a ngā I kore ko whai atu. Mau whakaampe te tau toi ngā ue whakata I e tau whou. I ka ngatai ko whamalo heni ki komiti ko heni, ne kamata e komiti ko heni a ke hatoko tahanima, alupe o au mai ke ahoni, toi pe toko fitu he komiti. Kau tangata maka katoa. Whamalo lahi atu ke ki komiti ko heni, mo ke tū mai ke whakakato, ai whatongia ko heni. Fia lahi atu, au pito, si atu ke ngā I whamiri, mo fia, neonga beu si e toko ni, ka kuhange beu ku fia mo mea mai, ke mo tari ai toko ni o ku whai. Mau o whalahi atu mo talamanu, ka whakataha atu pe mo I popoa ke a minista, pe ke mo mau Christmas fia, mo tau whou Fonu manu ia. O whalahi atu, mahalo au pito. Tau kore ai peki he whaiwhikau, whamore, kai whakaosi ai pe tau Polokalama I he pōni malo. Tau lot, tō mafi mau whakataia te ikuna whatongia pōni. Lawan wharang langi e ikuna e whanau, mara e ako. Ka mā e Foaki ma ngahi tokoni. Whamama ka wenga ki si ngahi mātua tau whanau. Wa te watu e te whoki hako e tau whou. Hange ko mau koloa e pō koen. Mau teke e ako. Ko hea maalunga taha e au ke mau whanau. O mau whatongia ia. Māmangia ia kolo. Māmangia ia ngai sesi ka mā ngai family. Mahalo mua eike si tokoni ku whai. Ko esteni ka mai klap tupu nau tolu ko tope. Ka ma si ka inga ko tope Fonu mo mua e o muri ange ko yo ku mau whanongoa. Whapai au nau whai o muri kai ngalo ai hon mau kolon. E nau ofa mo nau tokoni mai. Ke teke e pe ako ke maalunga. Whaftai a mau lau maari e ko afio. Tua maf. Ki whainga maari e tutuku mai e mau whanau. Tawang ke hoko ia. Aki vai taimi whafōua nau iwi. Sino ta mai mo lau maari e. Manake to e whoki hako e tau who'ou. I whaivia he a whiona. Tataki pe he a whiona. O tō maf, tau tutuku pe mo e a whiona. Ave mo I mau tolu ma apitangta. Ka mo ka maa marolo. Fō he a whiona mau iwi. Mo whafoka te langlangi mo ngea mo Gloria. O ngā ngai pōkoin ki au tō taha pe ia. Ki mau kendo mau tolu ka tama ek tai anga fiona mau fai pe mau fatongi na ton ki o afio. Pe ko Grace ai Christ mo falahe to aka tamai me fe lau mari ma ni. Ke tutu ko mo mau tolu po ko ni na hiri. Ka fai pe ta ngat. Amen.
Malo fo malo atu ki fai fikau, malo pito e tokoni, malo. Malo pito mo lava mai, mo mea. Missy, mulai pe pa yang wa. Oh, okay, okay. Malo pe. Ekisia.